Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. O Matko nieustającej pomocy, z największą ufnością przychodzimy dzisiaj przed Twój święty obraz, aby błagać o pomoc Twoją. Nie liczymy na własne zasługi, ani na nasze dobre uczynki, ale tylko na nieskończone zasługi Pana Jezusa i na Twoją niezrównaną miłość macierzyńską. Tyś patrzyła, o Matko, na rany Odkupiciela i na krew Jego wylaną na krzyżu dla naszego zbawienia. Tenże Syn Twój umierając dał nam Ciebie za Matkę. Czyż więc nie będziesz dla nas, jak głosi Twój słodki tytuł, nieustającą wspomożycielką? Ciebie więc, o Matko nieustającej pomocy, przez bolesną mękę i śmierć Twego boskiego Syna, przez niewypowiedziane cierpienia Twego serca, o współodkupicielko, prosimy na Jego ręce, abyś wyprosiła nam u Syna Twego tę łaskę, której każdy z nas tak bardzo pragnie i tak bardzo potrzebuje. W chwili ciszy przedstawmy Matce Najświętszej wszystkie nasze intencje. Dzisiaj do tronu Matki Bożej wpłynęły następujące intencje. Ciebie, o Matko nieustającej pomocy, proszę z całego serca, abyś wyprosiła mi u Syna swego łaskę nawrócenia się mojego dziecka i męża. Mateczko nieustającej pomocy, dziękując za dotychczas otrzymane przez naszą rodzinę łaski, proszę o dalszą opiekę i pomoc, szczególnie dla mojego syna w trudnym obecnie dla niego okresie życia, i proszę uprość dla niego szybkie i pozytywne zakończenie sprawy, prosi zatroskana mama. Matko nieustającej pomocy, prosimy Cię, wstaw się do miłosierdzia Bożego, o przyjęcie do chwały Bożej dusz moich zmarłych rodziców, Heleny i Tadeusza, zmarłych braci Henryka i Mariana oraz zmarłych teściów Aniele i Józefa, zmarłego szwagra Andrzeja. Niech Twój miłosierny Syn przebaczy im przewinienia i zaniedbania. Niech obdarzy ich spokojem duszy i radością nieba. Niepokalana Dziewico, Ty, która swymi licznymi dobrodziejstwami wzbudziłaś naszą ufność w Twoją nieustającą pomoc, prosimy Cię, miej w opiece duszę mojej zmarłej żony Krystyny i zaprowadź ją do wiekuistej światłości i wszystkich zmarłych z obu naszych rodzin. Proszę Cię, Matko nieustającej pomocy, o ulgę w cierpieniach czyśćcowych duszy mojego zmarłego brata Bronisława i przyjęcia go do chwały Bożej. Dziękuję Tobie, Mateczko, za wszelkie łaski dotychczas otrzymane, za wszelkie dobrodziejstwo i wysłuchane prośby i modlitwy, za tych, które postawiłaś na mojej drodze, którzy pomogli mi przetrwać ten trudny dla mnie czas. Matko nieustającej pomocy, proszę Cię, wstaw się do miłosierdzia Bożego, o łaskę dla duszy Czesława Męczyńskiego, o miłosierdzie i radość nieba dla niego oraz o dalsze wspieranie jego żony. Prosimy Cię, Mateńko, wszystkich dzieci, o szczególną opiekę nad Szymonkiem w szkole i poza nią. Chroń go od tych, którzy mu dokuczają. Proszę Ciebie, Mateczko Niebieska, o powstrzymaniu u niego częstych stanów gorączkowych. Owoce tej nowenny składamy Tobie, Matko nieustającej pomocy, prosząc o powstrzymanie choroby Łalicji, o moc wiary w powrót do zdrowia i łaskę nawrócenia dla najbliższych. Ty wiesz, o Matko przebłogosławiona, jak bardzo Jezus, Odkupiciel nasz, pragnie udzielić nam wszelkich owoców odkupienia. Ty wiesz, że skarby te zostały złożone w Twoje ręce, abyś je nam rozdzielała. Wyjednaj nam przeto, o najłaskawsza Matko,
u serca Jezusowego te łaski, o które w tej nowennie pokornie Cię prosimy, a my z radością wychwalać będziemy Twoje miłosierdzie przez całą wieczność. Amen. Zaśpiewamy pieśń. Matko nieustającej pomocy, za łaski otrzymane od Boga za Twoim wstawiennictwem. Dołączamy do nich naszą modlitwę i wołamy: dziękujemy Ci, Matko nieustającej pomocy. Dziękujemy, Matko nieustającej pomocy. Za uzdrowionych z choroby. Dziękujemy Ci, Matko nieustającej pomocy. Za pocieszonych w strapieniu. Dziękujemy Ci, Matko nieustającej pomocy. Za ocalonych z rozpaczy. Dziękujemy Ci, Matko nieustającej pomocy. Za podtrzymanych w zwątpieniu. Dziękujemy Ci, Matko nieustającej pomocy. Za wyzwolonych z mocy grzechu. Dziękujemy Ci, Matko nieustającej pomocy. Za wysłuchanych w błaganiu. Dziękujemy Ci, Matko nieustającej pomocy. Za litość nam okazaną. Dziękujemy Ci, Matko nieustającej pomocy. Za miłość Twą macierzyńską. Dziękujemy Ci, Matko nieustającej pomocy. Za dobroć Twą niezrównaną. Dziękujemy Ci, Matko nieustającej pomocy. Za wszystkie łaski nam i innym wyświadczone. Dziękujemy Ci, Matko nieustającej pomocy. Gorąco polecamy Ci, Matko nieustającej pomocy, prośby naszych braci i sióstr. Dlatego łączymy z nimi błagania w intencji wszystkich będących w potrzebie wołając: błagamy Cię, Matko nieustającej pomocy.
Błagamy Cię, Matko nieustającej pomocy. Za chorych, abyś ich uzdrowiła. Błagamy Cię, Matko nieustającej pomocy. Za strapionych, abyś ich pocieszyła. Błagamy Cię, Matko nieustającej pomocy. Za płaczących, aby się łzy otarła. Błagamy Cię, Matko nieustającej pomocy. Za sieroty opuszczonych, abyś im matką była. Błagamy Cię, Matko nieustającej pomocy. Za biednych i potrzebujących, abyś ich wspomagała. Błagamy Cię, Matko nieustającej pomocy. Za błądzących, abyś ich na drogę prawdy sprowadziła. Błagamy Cię, Matko nieustającej pomocy. Za kuszonych, abyś ich z sideł szatańskich wybawiła. Błagamy Cię, Matko nieustającej pomocy. Za upadających, abyś ich w dobrym podtrzymywała. Błagamy Cię, Matko nieustającej pomocy. Za grzeszników, abyś im żal i łaskę spowiedzi wyjednała. Błagamy Cię, Matko nieustającej pomocy. Za zmarłych, abyś ich do radości życia wiecznego doprowadziła. Błagamy Cię, Matko nieustającej pomocy. O wysłuchanie wszystkich próśb naszych. Błagamy Cię, Matko nieustającej pomocy. Pod Twoją obronę uciekamy Cię, Święta Boża Rodzicielko. Naszymi prośbami racz nie gardzić w potrzebach naszych, ale od wszelakich złych przygód racz nas zawsze wybawiać. Panno chwalebna i błogosławiona, o Pani nasza, orędowniczko nasza, pośredniczko nasza, pocieszycielko nasza, Synem swoim nas pojednaj, Synowi swojemu nas polecaj, swojemu Synowi nas oddawaj. Zaśpiewamy pieśń.
Maryjo, Matko nieustającej pomocy, racz spojrzeć na nas łaskawie i wysłuchać naszych błagań. Przyjdź nam z pomocą w wielorakich potrzebach naszych. Błagamy Cię o to najusilniej i najgoręcej wołając, pomagaj nam nieustannie. Wielka Matko Boga, pomagaj nam nieustannie. Matko nasza najlepsza, pomagaj nam nieustannie. Pośredniczko nasza uboga, pomagaj nam nieustannie. Szafarko łask wszelkich, pomagaj nam nieustannie. Matko świętej wytrwałości, pomagaj nam nieustannie. Tronie miłosierdzia Bożego, pomagaj nam nieustannie. Poręko naszego zbawienia, pomagaj nam nieustannie. Pogromczyni mocy piekielnych, pomagaj nam nieustannie. Umocnienie słabych, pomagaj nam nieustannie. Ucieczko uciśnionych, cudowna lekarko w chorobach, pomagaj nam nieustannie. Ratunku ginących grzeszników, pomagaj nam nieustannie. Nadziejo zrozpaczonych, pomagaj nam nieustannie. Patronko misji świętych, pomagaj nam nieustannie. Wychowawczyni powołań kapłańskich, pomagaj nam nieustannie. Mistrzyni życia duchowego, pomagaj nam nieustannie. Strażniczko czystości, pomagaj nam nieustannie. Opiekunko rodzin, pomagaj nam nieustannie. Czuła matko sierot, pomagaj nam nieustannie. Pani naszych losów, pomagaj nam nieustannie. Przewodniczko pewna do nieba, pomagaj nam nieustannie. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą. Błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Panie Jezu Chryste, Ty dałeś nam rodzicielkę swoją Maryję za matkę. Dozwól, prosimy, abyśmy wzywając ustawicznie jej macierzyńskiej pomocy, zasłużyli na nieustanne doznawanie owoców Twego odkupienia, który żyjesz i królujesz na wieki wieków. Amen. Razem z Maryją, przyzywając jej wstawiennictwa, módlmy się tak, jak nas nauczył Pan Jezus. Ojcze nasz, któryś jesteś w niebie, święci imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego poprzedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw od złego. Wieczny odpoczynek racz zmarłym dać, Panie, a światłość wiekuistej na im świeci. Przez miłosierdzie Boże niech odpoczywają w pokoju wiecznym. Amen. Pan z Wami. I z Duchem Twoim. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn i Duch Święty. Amen. Błogosławmy Panu. Błogosławmy Panu.